Mo totalman pa dakor avek lefet ki Moody's ti pou revinn downgrade Moris, pou lekel ti bizin al koup pansion vieyes. Mo pa dakor ditou ar sa. Dayer, junk state, setadir junk state, setadir okenn investiser pa vini, pou ena dezinvestisman. Akoz sa, akoz sa. Non, me mwa, non, li pa, non, Roshi, to pa kapav dir sa. Non, mo pa dakor, mo pa dakor. Li pa kapav dir kokin pansion. Mo bizin dir kokin pansion. Non, li pa korek. Ou gagn lokazion, ou gagn lokazion replik li la. Li pa korek, parski, sorry, li pa korek, parski, sorry. Kokin san konsiltasion. Non, sorry, li pa korek servi bann mo koumsa. Kokin san konsiltasion. Li pa korek, Roshi. Me sa se mo parol sa. Mo gagn drwa dir seki mwa mo anvi dir, hein. Non, to pa kapav, to pa kapav debit bann zafer ki pa vre. Non, non. To pa kapav dir bann zafer ki fos. Parski mo bizin fer li kokin. Nou pa lor enn platform politik la. Non, non, me li apel kokin. Pou mwa, li kokin, se enn vol. Enn vol o gran zour. Me mo dir ou ankor, e ki pou arive si lakour dir ou ena tor? Me les nou al lakour, mo pou... Si lakour dir ou ena tor, mwa ki pou poz kestion ou minis sekirite sosial, kan li rant sou serman dan box, mo ena kestion pou poze. Ale, mo dir ou ki kestion mo pou poze. Non, lakestion ki mo poz ou, ki pou arive si zame ou perdi sa kes la? Ki pou arive si ou pa dan gouvernman, ouswa li, li pa dan gouvernman? Mo pa kapav reponn sa bann kestion. Ki pou arive, ki pou arive, ki ou le mo dir ou. Bon, sa, bon, se so argiman, nou ekout li. Wi, silvouple, Nawaz, nek... Me se bann mo ki korek. Gard tou bann zafer korek pou nou kapav kontigne korekteman. Wi, me se bann mo ki inportan. Kifer ou'nn ogmant pansion la an zanvie 2025 pou sort 14 000 vinn 15 000, kan ou ti fini tir ou papie State of the Economy, pou ou dir lakes vid, pou ou dir Moody's pou grenn nou, ou ale, ou al ogmant li par 1000 roupi pou 275 000 dimoun. Ou les minisipal fini an avril. An zin, ou vinn pas bidze san okenn preavi, without notice, without consultation, kouma enn gran diktater. Ou vini, ou dir kouma, aster tou dimoun 60 an pou bizin atann 65 an, kan ou ti ena milie dot opsion, milie dot opsion ki pou ete etale devan lakour par bann profesionel as expert witness. Enn zafer ki kre boukou polemik, zot pe dir lakes vid, selman ramas Sithanen, fer li ale, donn li 5 milion roupi. Mo kapav dir ou enn zafer, li pa anvi dir sa, me mwa, mo pou dir. Dimoun pa konn laverite, ou tout laverite. Mwa, mo linformasion, se te pa sa ki ti demande lareket. Lareket inisial. Ah bon? Ah non, c'était beaucoup plus que 20. 20 milion? Ah, ah, ah. E ou kone kisannla ki... Oblize donn li? Kontraktielman. Kontraktielman. Non, sorry. Non, me pa ti bizin donn li nanye. Non, me sorry, to kone, se sa ki le dram. Le dram, se ki le dram. 20 milion, vinn 5 milion. Non, me mwa, mo problem, se sa. Mwa, lider lopozision, mo'nn poz enn kestion dan parlman o Premie Minis e Minis de Finans, me li pa donn sa linformasion la dan parlman. Ki Rama Sithanen ti demann 20 milion, selman inn donn li zis 5,5 milion. Grav sa. Fode vinn donn sa lor plato isi, sa linformasion la. To pa konn poz kestion. Non, ki mo pa konn poz kestion. Apre sertin, apre... La, pa mwa ki pa konn poz kestion. Okontrer, okontrer, li pe dir so Premie Minis pa konn rann repons. Non. Omwin Premie Minis inn... Nou, nou pe dir ou aster la, mwa, mo kapav pran li langazman Reform Party dan prosin gouvernman, pansion pou revinn 60 an, parski kapav peye, parski ena mil fason pou redres lasitiasion. E bizin travay. Donn nou de trwa, ziska ler ou pa bizin nou. Non, me donn nou de trwa. Ena mil fason ki ou kapav fer sa. Donn enn. Me zafer, mo dir ou, pran tou seki ena dan sa 80 reform la, ou al inplemant li. Atann, mo dir ou. Donk, ki ou le mo dir ou? Mo koup ou kas, mo koup ou pansion parlmanter, mo koup ou lapey. Non, les mo dir ou enn zafer. Non, me mo pe dir ou, ou pe dir mwa kouma nou pou aret gaspiyaz, nou pou aret abi, nou pou aret kokin, nou pou aret tou seki pe deroule. E plis lor la, kan nou dir koumsa... Donk, ki ou pe dir bann la pe kokin? Pardon? Ou pe dir bann la pe kokin? Pa mwa ki dir sa, Bérenger ki dir sa. Kot Bérenger dir sa? Bérenger finn dir sa dan ou biro politik, ou pa ti laba? Kot finn dir sa? Non, mo pa... Mwa, mo pe dir ou, mo ti dan biro politik, zame li dir sa. Li pa'nn koz zafer skandal lor inportasion diri. Zame. Li pa'nn koz skandal lor... Mo met ou defi, li'nn koz kiksoz lor inportasion diri. Ale, mo dir ou, li pa'nn koz proze enerzetik Labank Mondial. Li pa'nn dir ki kantite komision finn ena lor bann proze enerzetik. Li pa'nn koz lor skandal diri. Joanna Bérenger pa'nn dir ou kifer ou Nalzand Ramgoolam tousel. Zame li finn koz skandal lor diri. Napa vinn blage lor... Mo pa pe blage, mo koz ar prev, mwa. Seki mo pe dir ou la, mo la. Dan biro politik. Mwa, mo dan biro politik. Non, Roshi, kalme zot. Cool down. Kouma dir Bérenger, cool down. Roshi, kalme twa. Donn bann alternativ, Roshi Baden. Bérenger. Soufle. Enn zafer mo dir ou, mo ti dir lot zour, nou bizin vinn lor la taler, Bérenger, li lopozision dan gouvernman. Mo dir sa dan konferans de pres. Wi, bon, taler nou vinn lor la. Wi. Donk, alternativ a la reform de pansion, se sa lakestion. Wi, avan mo vinn lor la, mo nek dir ou enn zafer. vie balie kone kote ena salte. Bérenger kone li, ki skandal ena. Vandredi, reform elektoral, sa si'nn dir yer. Reform elektoral pa separe avek sa Constitutional Review Committee la, Cabinet Papers sorti demin, pena reform elektoral, kouma Bérenger inn dir, ou gete ki arive vandredi. E a dir Ganesh, lot semenn, revinn la lor sa plato la, nou rekoze. Ou paret bien ransegne ki pase la mem. Wi, mo bien ransegne, mwa. Dan so biro politik, mo kapav dir ou ki pase. An tou le ka, mo kapav dir ou. Tou so bann ransegnman fos. Tou so bann ransegnman. Ale, nou pou gete la, nou pou gete divan la. Mark my words, sa video la, sa video la pou reste lor internet sa. Pa pou bese sa, Shakeel. Mo pe redir ou, reform, kifer dir ou, paret ena dimoun dan biro politik kanmem, pe fidou. Me zot plin, bann zenes la plin ar zot. Bon, alternativ a la pansion. Me les mo dir ou enn zafer bien. Li kone li ki'nn pase yer. So deor pena kasir, pena kasir. Feli ena, inn fini fele. Ah wi. Sa, non, me ou'nn remarke, ziska la, li pa pe reponn ou kestion. Non, mo pou reponn li la, les mo dir seki mo dir, mo'nn vini pou koze. Non, to la pou koz lor lemision. Ki alternativ ou pe dir, ena 1000 alternativ. Donn nou de trwa. Alternativ, se ou kontigne fer exakteman seki'nn fer, parski pena okenn nesesite. Le mot a été utilisé. Nesesite. Pena okenn nesesite. Montre mwa enn sel rapor Moody's kot inn dir koumsa ki ena nesesite, aster la, pou al sanksionn bann Morisien de 60 an, fer zot atann 65 an, ou ena sa papie la ou? Ou'nn trouve sa papie la ou? Apar zot bann espes d'advisors ki pe travay pou enn sertenn lobby, ki'nn vini zordi, e mem Ashok Subron ki ti fini explik sa depi bien avan, pou vinn dir ou koumsa, tousala li benefisie bann dimoun zordi ki vann bann plan de pension prive ek bann konpagni dasirans. Al get tou rapor Business Mauritius, 2023, pre-konsiltasion bidzeter, lor internet ena, enn papie de Business Mauritius. Li vinn dir ou la. Tir li 60 an, met li 65 an, apre li dir ou fer siblaz. Me sa se enn systematic lobbying by an interest group for pecuniary gain, pou zot gagn kas. E zordi, sa gouvernman la inn vini san konsilte, kouyonn dimoun, promet enn zafer, fer enn lot zafer, li dir ou inn ogmant li 1000 roupi akoz konpansasion salaryal, se totalman fo. Sa GN notice la, al gete ki'nn ekrir, li ekrir ladan. Kifer? Akoz konpansasion salaryal. Wi, me dan GN notice la, li donn so rezon. Li donn so rezon. Nou pe ekout to sel koze, to sa letan la, la, hein? Non, to pe ekout mwa la. Zis Roshi Badin pou koze la. Non, non, me ki tousala to koze avan la. Me ba non, to pe eksite, to pe kime tou. Mo pa pe eksite, ni kime, ni nanye. Non, pa traka, mo bien kalm. Okontrer. Non. Taler la, kouma si mo dakor, taler la ti bon. Me bien sir. Me mo pa dakor aster la. Alternativ a la reform de pension. Alternativ a la reform de pension. Me se kontigne parey mem sistem ki ena, parski pena okenn irzans ou nesesite apar bann foste ki lakes vid ek Moody's pe vinn downgrade nou. Donk, pena okenn nesesite. Ou pe fer dimoun get enn fim orer. Pena okenn nesesite pou reform sistem pansion, nou pa pou al kas figir pli devan, dapre ou. Les mo dir ou enn zafer, seki li'nn inplemante la, la. Ale, nou koz facts. Seki li'nn inplemante la, lalisans kitsoz la. Mo pe poz ou enn kestion, bann Awaz, dapre ou konpreansion, seki zot inn inplemante la, eski li sanz kitsoz la? Wi, mo kapav dir kifer? Non, li pa sanz nanye. Les mo dir ou kifer. Non, me atann, to pou poz kestion, to reponn to mem. Mo pa demann ou. Non, bann la ki bizin reponn. Pa mwa ki bizin reponn, bann la bizin reponn. Ou konpreansion, mo dir. Me selman, nou pena drwa dir kifer. Ale, les mwa koze. Non, me koz tousel. Non, non, les mwa koze. Me lot kou, to invit li tousel. Non, me non, nou bizin les bann la reponn, nou les bann la reponn. Wi, zot pou reponn taler. Non, to poz kestion, to reponn tousel. Ah, san mo dir nanye, to pou reponn ki? Non, non, me to dimande, se pa li sanz. Non, non, me mo pe dir ou, mo pe reponn ou, se enn fason de parle. Me ou poz kestion, ou mem reponn. Non, mo poz Nawaz kestion, mo pa poz ou kestion. Ah, dakor, me Nawaz reponn alor. Mo pe dir, non, zot ki bizin reponn, pa mwa. Non, ou konpreansion, eski ou trouve li sanz kitsoz? Mo dir ou, li pa sanz nanye. Mo dir ou kifer li pa sanz nanye. Parski seki ou pe sanze la, se pou bann dimoun ki pou vinn bann pansione. Savedir ou pe dir ki bann dimoun ki pou gagn, dimoun ki gagn 60 an avan bidze pase, li pe gagn so pansion, li. Ou'nn sanz li pou bann hardworking, bann travayer morisien ki pe atann pou zot ariv 60 an, gagn zot pansion, e ou'nn sanz li dan enn fason brital ki pa'nn mem ekout zot, pa'nn mem les zot vinn explike, ouswa ki zot sitiasion ete, ou pa'nn fer enn analiz aprofondi de la sosiete morisienn, ou pa'nn gete dapre Statistics Mauritius komie dimoun ki ant 55 ek 60, parski se 55 a 60 ki aster pou bizin atann 65 olie de 60. Sa de propozision la, sa de version la, li an konfli avek sakenn zot kamarad. Alor, klerman, li demontre mwa ke Roshi Badin, il est prêt d'adopter le chaud ou le froid, tant que cela le rend populaire. Alor, pou mwa, il y a pas de logique dan seki li dir. Pa interonp mwa, silvouple. Mo pa ankor koze, ou pe dir mo interonp. Mo respire, ou interonp? Non, pa ditou. Pa ditou. Okontrer, mo kontan kan to respire. Sa gouvernman la pe dir ou dan bidze, li pou ogmant det piblik. Non, pa riye. Li pa komik sa. Dimoun pa peye sa. Li pe dir ou, wi, bliye ou GDP ou. Ou GDP, ou gouvernman pe kase, ou pe koz GDP. 71 miliar. Atann enn segonn. Li pena rezon. Mo pou explik twa kifer li pena rezon. Pa krwar mem toultan, to osi, lot semenn to pou fer. Ajay Ganesh fek dir ki Moody's zame pa'nn dir bizin koup pansion. Li dir, li pe get det piblik, li pe get defisit bidzeter. Si nou pa adres sa problem la, nou pou downgrade. Me Roshi Bhadain pe vinn demontre ki malgre sa, ou pe ogmant det piblik. Det piblik pe ogmante. Non, me se sa. Non, me se la kot Roshi Bhadain. La, mo dimann Roshi Bhadain, nou poursantaz GDP ti 9 pwin, defisit ti 9 pwin. Poursantaz. Atann, les li koze. Ale, mo reponn. Non, li pa koze, les li koze. Pa gagn zef lor figir. Non, lezot reponn. Mo explik ou, egg on the face. Les mo dir ou ki arive, sa ki to pou konpran mwa bien. Nou tou pou konpran. GDP, krwasans ekonomik, komie inn revize la? Dir mwa ou. Non, me mo pe dir ou, enn minis, mwa mo pou dir ou, 3.2 poursan. 3.2 poursan. La, dernie statistik inn revise downwards, 3.2 poursan. Eski ou gross domestic product, an term absoli, li res parey kan ou krwasans ekonomik bese vinn 3.2 poursan? Non, ou pou dir, atann, mo dir ou, me mo donn ou sif la. Mo donn ou sif. Non, me mo ap koze alor. Mo donn ou sif. Wi, me parski Ajay Ganesh pe argue ar li. Wi, 732. Non, li ki pe argue ar li mem. Les mo dir ou, les mo donn ou sif. Mo koz ar sif, mwa, mo pa pe vinn anbet personn, mwa, mo pa pe vinn dimoun, mwa. Se twa ki pe met lafime dan lizie dimoun la. Wi, se twa ki pe met lafime dan lizie dimoun. Pa koz anmemtan. Les mo koze, mo explik twa kifer. Me atann, to pou koze la. Repons la sinp. Les mo termine. Ale, ou dimann mwa komie GDP, mo pe dir ou, dapre seki ou ti dir. Poursantaz defisit la, mo pou dir ou, donn mwa les, be poursantaz la sanze kan denominator sanze. Ou kone tou zanfan. Wi, ok, ok, nou pa pran dan bann detay sif la. Non, so debt servicing, la arete du jour au lendemain. Non, debt servicing, nothing to do with the public debt figures which are here. Don't mislead the people. Sa ogmantasion la pena nanye a vwar ek debt servicing? Sa se dan lot departman dan ou bidze, pa ladan. Nou pe koz ar ou lartik de l'Express. Non, na rien a vwar avek debt servicing? Rien. Ou pa pas pou kouyon la, pa fer sa, pa koz koumsa, pa dir sa. Mwa, mo dime gramatin, ou al tcheke. Mo redir ou, ekout mwa, avan mo vinn dan lemision, mo pe dir ou pa fer erer lor sif, ekoute, avan pa mislead dimoun. Ekoute, mo pa kapav kontinielman. Non, be koz debt servicing dan det. Le MSM finn pey le pri de leur déception et de la destruction en perdant les élections. Mais le prix lourd ki nou tou pe peye azordi, se sinpleman lepep ankor pe pey li parski ladestriksion, so lefe ankor prezan. Se sa laverite. Me zame Joe Lesjongard pou admet sa. Parski sa pran boukou de kouraz d'aksepte qu'ils ont été des destructeurs de l'économie. Ça prend du courage de venir dire la vérité. Ils n'ont pas ce courage. Antouleka, dimoun ti viv pli bien sa lepok la ki la. Pardon? Avek misie Moustas? Les mo partaz kiksoz. Kouma ti apele, donk? Ou dir ou al dan... Non. La deba la pe... Ba, sete donk. Non, les li reponn. Zisteman. Répondez, répondez. Oublions donc. Wi, la kestion, ankor enn fwa, bon, sa gouvernman la, linn fer zefor ki bizin, ou pe dir 2 miliar pase. Non, zefor la, zefor la, ki bizin fer dapre ou? Be seki bizin fer, bizin travay pou fer lekonomi grandi. Li koul de sours. Enn papa dan enn lakaz, mo explik ou li bien, bien sinp pou konpran li. Enn papa dan enn lakaz, alon dir ki li pe dir koumsa ki pena sifizaman rantre darzan, lakes vid, et cetera, et cetera. Li dir bann zanfan la koumsa, zot kone ki arive, aster, mo pou bizin koup tou seki donn zot. Samem gouvernman la inn fer. Li dir granmer koumsa, aster mo pou bizin koup to pansion, to osi. Me sa tro fasil sa, Nawaz. Ninport ki dimoun. Ou pa bizin dream team pou fer sa. Dream team bizin fer ou dream. Mo kone Travayis pou dan gouvernman. Sa mo sir pou les 3 prochaines années, or whatever time. La kot ete, si mo dimann Shakeel enn kestion, mo sir li pa pou anvi donn larepons piblikman, me eski li prefer ki Parti Travayis roul lekonomi pou 4 an avek bann mezir ki zot inn propoze pou kapav redres labar, ou kontigne lager ek MMM pandan tou sa letan ki nou trouve la, e tou sa biro politik ki... Ou kone Joanna Bérenger pa'nn al COP 30? Pa'nn al kwa? COP 30 dan Brezil. De fwa li inn al an mision preparatwar an Zenèv, Laswis, e sa inn depans kas per diem tou, hein. Pa kouma Ajay, li pa'nn pran sa, li ti pran laba li. Right? De fwa li inn al Laswis. Kan ariv Brezil, kot pli gran, Nasion Zini sa, kot Moris bizin et reprezante, ena bann sesion plener. Kouma Dayal ti pe ale, Kavy Ramano ti pe ale, et cetera. Konbien loan Moris, konbien kas Moris inn gagn Linion Eropeenn lor bann proze denerzi vert? Sirtou ki nou pe koz renewable energy, 2030, nou sipoze vinn 60%, se pa ki nou ti dir la. La, zordi, sa pe fer laba, Rajesh Bhagwan dan Moris, biro politik sak de zour. Joanna Bérenger dan Moris, biro politik sak de zour. Me kisannla ki pe okip zistwar lanvironnman la? Kan COP30 pe fer dan Brezil, la, aster la, as we speak. Kot minis konserne? Minis Foreign Affairs pe ale. Eski, non, me ofet, se pa korek de la par de Roshi. Non, me parski ena disansion dan gouvernman, sa ki... Bon, akoz sa. Atann, la kestion de disansion, mo pou vinn lor la. Non, se fo. Nou lor pouvwar dasa la. Me kifer Joanna Bérenger ou Rajesh Bhagwan pa dan Brezil pou reprezant Moris dan pli gran some COP30? Se le minis de Foreign Affairs ki... Me pa Foreign Affairs ki okip lanvironnman, Ajay. Roshi, mo kapav... Let's be honest about it. Kan Moris inn avoy enn... Bon, ena enn reprezantan inn ale, Roshi Baden. Reprezantan la inn ale parski pa'nn rod avoy reprezantan MMM, ou pe konpran mwa? Non, non, pa kestion. Me kareman, kareman. La, sa pou dir ou nou mem la. Roshi, me kifer Joanna ti al Laswis de fwa? Kifer li inn al Zenev? Atann, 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 non, nou... Ti bizin avoy Ritesh Ramful Zenev de fwa? Shakeel Mohamed. Pa mwa ki pe fer biro politik sak de zour. Ou pa pe les Ajay Gunness koze. Wi. Kanmem. La kestion Ajay Gunness, se ki zot pe fer pou devlop lekonomi? Get sa, Quelle est la vision économique de ce gouvernement après un an? Atann, li poz enn kestion, twa ki pou reponn. Non, mo pe poz kestion pli bien pou twa. Be non, pa bizin to poz, dir pli bien. Be reponn pli bien. Se lekonomi losean, ocean economy ki mo kamarad le minis Boolell pe travay. Depi 20 an, 25 an, pe tann sa. Non, me pa ve dir parski ou pe tann sa. Parski nou tann sa, sa ve dir nou pa pou... Sa ve dir nou pa pou fer li. Sa ve dir nou pa pou fer li. Come on. Akoz pandan 10 an, le gouvernman presedan pa'nn fer li. Sa ve dir nou pa pou fer li? Akoz le gouvernman presedan inn fair. Enn an apre Shakeel Mohamed, omwin bizin ena kiksoz ki pe dekole, pe demare. Mo kapav defann zot bilan, zot pa defann zot bilan ditou. Non, sorry. Non. Enn sekter ki met sir pie dan enn zour sa. Li pa pran enn zour pou met sir pie. Me ki sekter zot met sir pie an enn ane, Ajay? Me la, nou pe travay lor nou sekter lapes. Non, Ajay, nou fer enn konparezon. Lor sekter. Ajay, nou ti dan sa gouvernman la, si mo pa tronpe, gouvernman 2000-2005. MSM, MMM. Wi. Bérenger, Anerood Jugnauth. Kan zot demare, ou trouve ena enn vizion ekonomik, pe lans Cyber City, pe lans bann zafer. Me pa ti lans dan premie lane sa, hein? Wi, me ou trouv kanmem bann zafer, ou trouv bann zafer pe bouze. Le problem avek sa gouvernman la, ou pa trouv kiksoz konkre ki pe arive. Sa ki problem avek sa gouvernman la. Non, me parski sekter ki nou pe dir pe al devlope, li pa pou batiman, batiman. Parski kifer ou'nn trouv li? Lerla, ti bizin, ti ena akizision terin dan Ebene, ou pe trouv Ebene, batiman pe monte, ou pe al fer ICT sector, ou pe devlop batiman kot dimoun pou vinn travay e pe devlop enn nouvo sekter. Me zordi, kan ou pe koz enn sekter lekonomi losean, kan ou pou koz lapes, me kan ou pou koz tou seki ou pou fer dan lamer, me pa pou trouv li, kouma dir, viziel kouma ou ti trouve dan Ebene. Se sa ki mo pe dir. Nou pe travay lor bann lezot sekter, nou kamarad lor AI pe travay, nou kamarad le minis Ramtohul. Telman li fasil pou to akiz dimoun, Joe, mo pe ekout twa, to krwaz to lebra, me kifer to pa dir li klerman, olie to kase deryer lemo? Joe, tro fasil akiz dimoun. Tro fasil, parey kouma enn so bann partizan, enn so bann partizan. Mo termine, Joe. Enn to bann partizan ki mo finn dir Maradiva, ki zot inn pran larzan MIC, se enn fet. Se enn fet, se enn verite. Mwa, kan to pe dir enn koleg rant dan pwason, mansionn bann non si to ena lekouraz, Joe. Bizin mansionn non. Kiski to pena lekouraz? E nou, nou ena lekouraz dir kisannla ti dan pwason pou bann la. Ah wi, mwa mo dir. Non, be les mwa mo dir. Non, me si mo pa termine, Roshi. Non, Roshi, non, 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 to pa kapav kontign explike. Bon, atann, nou lekonomi, nou ariv lor pwason, hein. Nou, inn ariv ler pou ki nou met lord dan tou seki apel kor paraetatik, dan tou seki apel bann nominasion, tou seki apel lapolis, tout la pouritir. Non, Shakeel Mohamed, atann, Shakeel Mohamed. Prop nominasion. Shakeel Mohamed. Me bizin met dimoun deor, pe fer... Shakeel Mohamed. Me ki lord zot mete? Shakeel Mohamed, bliye Roshi Baden. Non, la, azordi, dan minister Ajay Gunness pe explik ou, kan Ajay Gunness pe explik ou kalite andete sa bann institision la ete. Se pa repran le kontrol. Shakeel Mohamed. Li fini koze, mo kapav dir enn zafer. Atann, enn segonn. Shakeel Mohamed. Roshi Baden ek Joe Lesjongard, zot dan lopozision, ale, dizon zot pe kritike. Mo refer ou a enn deklarasion de Joanna Bérenger, ki dan gouvernman zot, dan Défi Plus, samdi, Li pe deplor lalanter pou fer bouz sertin dosie. Non, li pe dir ou bizin dir bann zafer kouma li ete. Wi. Sa ki Non, wi, boukou zafer li dir. Me li mem, li pe dir ki ena enn lanter dan bann priz de desizion pou fer bann dosie avanse. Mo pa'nn ekout li, mo fran. Me ale, Mo pe dir ou, seki le minis pa'nn ekout Joanna Bérenger, me li fer so bilan. Le minis inn bizin ekout le Deputy Prime Minister, li'nn fer trwa konferans de pres. Ki li deplore dan sa trwa konferans de pres la? Dan sertin konferans de pres, li finn dir lor sertin zafer ki li pa dakor dan sertin direksion, nou tou kone ki li finn dir. Ok, se tou. Me nou pa pou, set fwa si, kontigne fer koumsi se sa le program di gouvernman. Non, sa ki, non, nou bizin onet lor enn zafer. Ena le problem, la prinsipal kritik ki pe fer kont sa gouvernman la, se ki bann zafer pe tro tarde. Mo pe dir ou, mem Joanna Bérenger pe koumans inpasiante, e li paret ki Paul Bérenger osi. Donk, lakestion se, eski zot pou azir inpe pli vit? Mwa, mo redir ou enn zafer. Pou mwa, mo redir ou, dir ou pa kontan kan mo koz mo minister, me Kifer mo dir mo pa kontan? A kel pwin mo dir sa? Non, mo trouv to reaksion. Wi, bon, se pa enn pekadi sa. Non, me selman pa mwa, mo redir ou enn zafer. Eski nou pe al tro dousman? Lakaz, mo pa'nn fer okenn komanter. Mo kamarad, lor 8000 lakaz, nek 40 ti fini livre. Sa 7000, sa 7000 e kelk la. Non, me atann, zot pou relager. Sa 7000 e kelk la. Joe, sa 7000 e kelk la, mwa ki pe konstrir. Pa to gouvernman. Mwa ki pe konstrir sa 7000 e kelk la. Ki ou reponn a lakritik ki gouvernman tro lan? Mo pe dir ou non. Mo dir ou non, ou kone, avan ki ou koumans, ou pe travay, ou bizin kapav met lord dan tou lapouritir ki bannla finn kite. Ou bizin, ou panse kan met lord dan tousala. E lefet ki nou pe, azordi, kan Roshi Bhadain finn dir ki nou bizin kapav viv dan enn pei azordi kot ou pa santi ki kapav aret ou. Me ou kone komie dimoun, e mo pou dir li kri, ou kone komie bann dimoun ki fidel a MSM, ki dan lafors polisier, pe ankor met baton dan larou zordi? Li pa kone li? Get so sourir. Li pa kone li? Li pa kone ki apel so bann dimoun pandan 10 an pou met baton dan larou? Non, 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 atann, Shakeel Mohamed pe dir zafer inportan la. Vedir, sa ki ou pe dir, fonksioner, Ena bann fonksioner, ena bann polisie, e ki pros avek MSM, ki ziska ler ki nou bizin klarifie, met boukou lord pou ki nou kapav demar le travay. Se toutafe normal. Me ou dan gouvernman 60-0, mazorite trwa kar dan parlman. Savedir ki nou met tou dimoun deor? Be, dan lintere piblik. Mo pa pou, dan lintere piblik. Les lakour pronons so zizman. Non, me met deor, se pa. Les lakour pronons so zizman. Bann malere ki ti pe gagn zot bouse manze, zot met deor. Ankor enn fwa, to'nn anbet dimoun osi, atann zizman. Non, Lakour Siprem inn donn enn tanporer sa. Non, wi, be li done, selman. Les zizman. Dimoun la pe travay ziska ler. Gras a lefet ki nou'nn desann, nou'nn ale, nou'nn zwenn, nou'nn met kes lakour, nou'nn prezerv lanplwa dimoun la. Me mwa, mo kestion, se pa sa, Shakeel. Se kifer ti bizin met sa bann dimoun la deor, si enn nomine MSM inn fote, e sa nomine MSM la inn fer enn zafer ki pa bon, mo pa kone si... Non, Roshi Bhadain, Roshi Bhadain, pa sa ki li pe dir. Li pe dir, ena fonksioner pe met baton dan larou. Wi, aster la, me sa, ou pe dir li, ou met li deor, li pe dir ou non, li pa met dimoun deor. Li met dimoun deor. Seki to pe dir la, pou mwa, li extrememan grav kan nou kone, toutafe. Nou bizin met lord. Toutafe, parski le rezim MSM finn anpwazonn tou le sistem pandan 10 an o pouvwar. Les Ajay Ganesh intervenir. Mwa, mo dakor. Roshi Bhadain, les li intervenir. Atann, les mo dir enn zafer. Non, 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 Roshi Bhadain. Non, non, les Ajay. Mo pa dakor ki enn an to pa fer nanye. Les Ajay Ganesh intervenir. Kat fwa Roshi inn koz LGSC. Kat fwa Roshi inn koz LGSC. Nou, mo pa pran dan case, me kifer nou finn met deor, bizin kone. Seki parski pou nou ti ena prosedir pa ti fer, board pa ti ena. Pou nou chairman inn pran desizion, inn pran desizion tousel. Li bon lapopilasion kone kifer nou met deor. Me ou pa kapav ladan parski tou sub judice devan lakour la. Me les mo dir ou enn zafer ki ou dir la, ou dir zafer. Ale, fini, fini, fini mo koze. Les mo fini. Non, les li fini. Les mo fini. Rezon kifer nou met deor, parski chairman finn pran desizion. E nou, nou finn pran desizion parski nou finn gagn lavi legal. Lavi legal. Nou pa'nn pran desizion par nou parski nou pa anvi met dimoun deor. Nou gagn lavi legal, nou met deor. Mintnan, ena lakour. Si ena lakour de... Atann, non, non, inportan, extrememan inportan, Nawaz. Les mo dir ou enn zafer. Seki Ajay Ganesh inn dir la, ou rann mwa enn servis, ou gard sa bien. Parski mo dir ou ki, aster mo dir ou ki ti pe koze devan lakour. Devan lakour, zisteman, ti pe koz samem. Ki laseksion 4(2) de LGSC Act dir ou ki LGSC shall be under the control of no person or authority. Linn dir ou ek so labous la, zot ki'nn met deor. Linn fek dir ou sa la. Wi, me atann, mwa, sa nimero 1. Atann, nimero 2, atann, mo dir ou zafer. Non, li pe koz kouma Beeharry, li pe dir ki enn boug ki ti chairman, kouma inn pran dimoun. Nou, nou pa pe koz pran dimoun, nou pe koz met deor nou dan lakour, termination. Pa apros bench. LGSC, me li, li pe dir ou, li, linn terminate. So gouvernman inn terminate. Pa LGSC, me pou nou, enn komision laba, alor. Si gouvernman, so bann minis ki desid met dimoun deor, tou sa dimoun District Council, minisipalite, atann, mo tann Shakeel Mohamed, mo tann Shakeel Mohamed dir enn zafer la. LGSC se gouvernman mem sa. Li pa sipoze indepandan sa. Me tou bann dimoun ki ramas salte, tou bann dimoun ki bril dimoun mor, tou bann handiwork, inn kone ki sa gouvernman la ki met li deor, pa LGSC ki met li deor. Kes inn pas devan lakour. Bien grav seki to dir. Advice legal, se pa enn lord Lakour Siprem sa, misie Ganesh. Ninport ki dimoun kapav donn ou enn advice legal. Donn ou enn advice legal, pa fer zafer ki pa bon, mal fer. Kan finn donn advice legal la, pa'nn donn mwa sa. Atann, atann, mwa mo bizin revinn lor seki Shakeel. Donn LGSC advice legal, ou met deor. Inn bizin donn lotorite konserne. Samem ou ti gagn 60 euro. Kisannla ki ti enn let la? Mwa, kom minis, non? Ok, ok, ok. Shakeel Mohamed, ou pe dir, pou mwa, li bien grav sa, ki ena enn fonksioner pe met baton dan larou, e ikonpri dan lafors polisier. Mais tout à fait. Me ma kestion se, ou ena mazorite trwa kar, eski ou pa kapav fer dimoun ale dan lintere piblik si li pe met baton dan larou? Mo pe dir ou enn zafer. Ou kone, le tromatism ki sa popilasion la finn traverse pandan 10 an. Nou, kone, nou finn vinn lor enn vot de sanzman e nou finn dir nou pa pou azir de la fason malsenn, revanchard e degoutant kouma le MSM finn azir. Mo koz pou momem, mo koz pou momem, kouma mo finn sizet a larestasion, arestasion arbitrer, kouma mo bann koleg finn sizet darestasion, kouma mo kone o sein di gouvernman ti pe fer sa sinpleman pou ferm mo labous, parski mo ti pe fatig zot. Non. Me ti ena mem Roshi Bhadain ki ti pran pozision, ki ti dir li osi li pa dakor avek set fason de fer. Se pa sa ma kestion. Ok? Ma kestion, eski lakoz fonksioner pe met baton dan larou, lakoz sa zot pe tarde? Non, lakoz sa bann desizion pe tarde? Nou pe dir ou ki nou, nou azir de fason legal. Nou pa sinpleman vini de fason ki nou dir, bon, nou fer kouma le MSM finn fer. Parey koumsa mem, ena dimoun pe vinn dir nou, ena dimoun ki inpasian, li dir, be, ay la, be, comment se fait-il, tou sa bann voler dan MSM la, be, kifer tou sa bann dimoun ki'nn profite la, ki'nn kokin larzan piblik, kifer pa pe ferm zot? Me nou pran kes Kistnen. Hein? Mwa, mo ti al lakour laba, nou ti ansam, mwa ek twa, nou ti fer meeting Avengers, to ti la, mwa osi mo ti la. Donn mwa enn sel rezon kifer sa gouvernman la, apre 1 an o pouvwar, pa'nn fer nanye lor kes Kistnen ki nou'nn debat konbien fwa lor sa soz la, lor sa plato la isi. Deziem zafer. Non, inn amenn, pe dir ou inn amenn Angle, sipa li'nn amenn Zapone, sipa li'nn amenn, mo pa kone kot li'nn amene depi lor le Marsien. Me selman nanye pa'nn fer, sa bilan. Travay pe fer, wi. Zero pa'nn fer lor kes Kistnen. Deziem zafer, les mo dir ou enn zafer. Tou seki Shakeel pe dir, MSM inn fane, MSM inn fane la. Me nou dakor sa. Mwa, mo 100% dakor, mwa. Mo pa pe dir ou non, mwa. Pa Joe Lesjongard pa dakor. Non, me Joe pa dakor. Sa, mo gagn drwa, ekout, enn ti kout, lepep inn sanksionn li, zisteman, mo gagn drwa pa dakor, mwa. Me selman, nou'nn sanksione par lepep. Zordi, zot pe sarye sa ankor, zot pe ale, lepep pa anvi tann sa, li. Ok, ok, ok. Wi. Mo'nn koz lor pri medikaman taler la. Zot inn koz lor parallel import. Mo kapav koz lor la. Ki'nn fer ziska ler? Ena enn bann travay ki pe fer o nivo bann teknisien. Wi, me pri la pa pe bese, Shakeel, dimoun pe ramas difikilte. Ofet, zot pa kone nou kapav koz enn ta koze. Koz dan mikro, koz dan mikro. Non, li pa normal. Koze la kapav ziska minwi. Mo pe koze, ou dir li koz dan mikro pou interonp mwa? Non, li pe dir ki, be, dimoun pa pe trouv pri bese. Me mo explike. Wi. Li toutafe normal pou ki mo'nn dir li, mwa, mo ti lider de lopozision. E alepok, kan mo ti lider de lopozision, mo ti poz lakestion a Doreen Chakori, ki ti minis di komers, e mo ti dir li ki ena enn gro problem de pri de medikaman, e le minis Lesjongard ti dan le ran di gouvernman. Le minis Chakori ti dir, non, Pri medikaman, ah, les mo koze. Les mo koze ki fer li fer dimal. Nou pa fer dimal. Pa fer dimal? Zot ki pe gouverne. Alor, les mo termine. E se enn metodolozi de fer pri bese, parski sinpleman al de lavan avek donn 2 miliar tou le lane, se sinpleman enn pansman sur la plaie. Me les gens s'impatientent. Mais dans le fond, mo konpran ke les gens s'impatientent. Non, mais sorry. Li pa gagn medsin, li mor. Me mo redir ou enn zafer. Mo redir ou enn zafer, Nawaz. Zot fer komite. Mo redir ou enn zafer. Nou, nou pe amenn bann solision dan nou manda de 5 an. Nou pou amenn lasolision. Tou seki nou finn promet, nou pou fer li. Me par kont, nou pou, nou pou, nou pou. Pa finn, pa finn, pa finn. Wi, me selman, Roshi, toute la différence entre moi et toi, toute la différence entre moi et toi, c'est quoi ? C'est que toi, to koze, me mwa, mo pe fer li. Wi, to pe fer li. Non, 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 non. La différence entre moi et toi, c'est que toi, to ti dir, non, toi, to seye, to fer. Joe, toi, to seye, to fer. The right person at the right place. Non. Konbien nominasion sa gouvernman la inn fer ki inn fail avan enn an, inn bizin tir dimoun ki zot mem inn mete? Bon, atann, atann, atann. Non, atann, les mo dir, ou bizin pa pri medsin, me mo dir ou enn zafer, li pe dir ou li fer komite, fer komite, bizin pa inpasiante. Me dimoun ki pa pe gagn medsin diabet, medsin kolesterol, medsin tansion, medsin lot ki li atann mem li, ouswa li pou fini dan ICU. Al get dan zot program, zot ti dir ou bann medsin ki pa disponib, ki pa disponib, ki pa disponib. Me ankor enn fwa, Roshi, to anvi nou fer li toutswit? Non, me kan, me sa ki lane prosenn, to pou revini, to pou redir MSM an tor, lot an tor, lot an tor. To ena boul kristal, to? The blame game is... To ena boul kristal? 3 an apre, to vinn dir mem koze. Non, to ena boul kristal, Roshi. Non, mo pena boul kristal, mo ena seki to'nn fer. Ou to pe sinpleman enn oiseau de mauvais augure. To pou fer lakaz, to pou donn mwa medikaman, to kontan pinn tou nwar, to kontan pinn tou nwar, sinpleman pou to res popiler. Me to pena le kouraz de tes décisions. Ok, ok, ok. Me par kont, dan le pase, Roshi, to finn demontre kouma to konn detrir lekonomi. To pa finn montre nou? Ki lekonomi? BAI, to'nn bliye? Bon, nou pa pou revinn lor BAI la. Patel, ki'nn arive? Li koz ankor zordi? Lager Sugar. Ah, wi, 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 wi. E Super Cashback Gold. Heritage City, ki'nn arive? Ki ou problem Heritage City? Se pli gran proze Moris sa ki ou gouvernman pa'nn kapav fer. Ou gouvernman ki perdi. Ok. Ou pa mem kone, Ajay. Ou pa mem kone. Betamax, Roshi, non, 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 non. Roshi, non, nou bizin koup mikro la, nou bizin koup mikro. Li pa posib, nou bizin koup mikro. Non, me zot kontan koz. Non, non. Cool down, cool down. Mwa ki lager pou Super Cashback Gold. Kifer ou pa ti lager pou tou sa dimoun ti perdi kas la? Ok. Betamax, Betamax. Kifer? Betamax, bon, ena kiksoz a fer ar mwa sa. Bon, Antish, koup tou mikro. Pa ti dan gouvernman? Koup. Kan ou gouvernman vini, koup tou mikro. Zot pe koz dan fon, mikro, zot mikro tegn. Zot mikro tegn, zot pe koz dan vid. Zot mikro tegn. Non, zot mikro tegn. Roshi Baden, ou mikro tegn, dimoun pa pe tann nanye. Aret lager. Ok? Ale, realim mikro aster. Ou kone, lipokrizi de la klas politisienn, reprezante par Pravind Jugnauth, personifie, li vreman kiksoz ki me... Reponn kestion la direkteman. Pe demann ou enn zafer sinp. Mo pe reponn. Reponn. Non. Mo pe reponn. Nou pe tourn an ron. Non, Shakeel Mohamed, le problem ladan, se ki tou kestion ki pe poz gouvernman, se pe koz MSM. Non, me pou explik ou, parski le MSM, ekoute, le MSM fek koze so lider la, li finn koze lor seki mo finn dir dan minisipalite. Joe, mo pe koze. To pa la pou reprezant Pravind Jugnauth, mo krwar, non? Non, me selman. To so avoka? Aret tourn an ron. Sa fer mal. Mo fatige, mwa. Sa fer mal. Non, sa fer pa mal. Pa bliye kiksoz. La personn est critiquée par zot mem. Get la. Tou seki nou pe fer, tou seki nou pe kree, tou seki nou pou sigzere, tou seki nou pou inplemante, ce sera pour se battre contre. Mo pa trouve kifer li pe riye. Wi, parski MSM an tor, zot met NADC zot mem, NADC an tor. Avek sa ki pa an tor ladan la? NADC an tor? Me se pa sa ki linn dir la? Mo'nn servi sa mo la, an tor? Me ou pe dir ou pa dakor. Non, eski mo'nn servi se mo la? Bon, ok, ok, nou pe tourn an ron ek sa zistwar. Non, me se sa la soz. Se soz, kan enn politisien ki lider de lopozision, ki trouve, non, atann, ki trouve ki le size, li enn zafer ki nasional, ki nou bizin kapav pran bann desizion kourazez, mo trouv li pe sourir avek lebra krwaze. Bon, ale, NADC, non, seki zot pe dir, se ki, atann, enn segonn, Roshi Baden, zot pe dir NADC ti kapav fer mie. C'est le respect que le leader de l'opposition montre à la population. Kan nou pe koz le konba kont ladrog, nou dakor ki lapolis, sou lafors polisier, ena enn rol inportan. E le problem ladrog, li 400 kilo fek arete la. e li lie, le problem ladrog, li lie. Bato la inn dir ena sa, pa ena larete, bato la inn dir, kapitenn la inn dir ena ladrog dan mo bato. Se lepok MSM. Lepok MSM, sa pa ti pou trouve sa. Bato la ti pe sort Brezil, ti al Singapour, pa ti vinn Moris. Se pa lapolis ki dekouver sa, se kapitenn ki inn tir ladrog. Lapolis pe travay. South African Airways ankor ti ena. Depi gouvernman o pouvwar, pa fini ena. Se la moindre des choses, si kapitenn la inn alert lapolis, li travay. Omwin ou kone zordi ki pena enn fors polisier, mintnan pena enn fors polisier ki pou rekiper sa, pou al fer planting. Wi, non, non, sa ki bon, be nou pe koz enn lot zafer la. Nou pe koz enn lot zafer. Ena dimoun ki travay dan NADC, ki dir mwa ti ena enn manm laba, li rant dan twalet, kan bann la pa'nn trouv li pe retourne, dimoun tre aze, zot al get li, tansion, ena enn problem. Boug la pe dir kouma, kot sa take la, lasanser la pa le desann, li dan twalet. Boug la pe soufer enn form de dementia. Sa bann nominasion ki'nn fer, ki zordi sa pei la pe al kot li pe ale. E to'nn trouv sa ek to lizie? Mo pa trouve ek mo lizie, mo pa al get boug dan twalet ek mo lizie. Eski to panse se vre? Non, mo pe dir ou, se ki sa gard sekirite la, inn vinn Me enn gard sekirite, taler la to dir enn manm board. Non, kan boug la pa'nn retourne, zot inn avoy gard sekirite la al get li, e seki mo pe dir ta li vre, hein, to kapav verifie. Me le pwin, seki mo pe rod fer ou konpran. Ena dimoun, non, how low can you go? Mo pa pe koz ninport la, mo pe dir ta laverite, hein. How low can you get? Ah, to pa le krwar ki li vre. Li pa vre, me to pe krwar. Ah, li pa vre. Bon, li konsern lasante dimoun, me selman sa ki li pe rod dir, mo panse, se ki bann dimoun la pa abilite pou al met lord dan pei aster la, avek problem ladrog ki pei pe soufer. Ou invant bann... Non, pa invante, mo'nn deza dir li lor enn radio, mo pe redir li deziem fwa. Non, me pa vedir si to dir li ki li vre osi. Wi, me mo pe explik twa ki mo pa finn invant sa la. Mo'nn deza explik li avan. Peut-être quelqu'un d'autre l'a inventé, toi, tu le répètes. Allez, tu veux pas croire, tu crois pas, mais c'est tes nominations. Sithanen, to nominasion, Bigou, to nominasion, komiser de polis, to nominasion, Diokou dan CP la, dan prizon laba, to nominasion. Get tou sa bann dimoun SBM. Konbien dimoun, mo tann dir Paul Bérenger pe dir bizin tire aster dan SBM, labann des cinq. Mwa ki'nn invant labann des cinq? Kisannla labann des cinq? Mo pa kone ki pe koze. Ah, li pa kone, dimann Bérenger, li pe dir sa, sa kou labann des cinq. Li pa'nn dir, dan konferans de pres, pa'nn dir labann des cinq. Ajay Gunness kone, li pe fer kouma li pa kone. Me dir mwa laverite, kifer ou ou'nn met dimoun pou travay, ou ou'nn nom dimoun, sa pena nanye pou li fer avek avan 2024, li ena pou li fer avek ou bann nominasion ki zordi pe fayir totalman, ou pe bizin tir zot. Get sa, hein, enn boug travay gouverner Labank Santral. Pei la, tou ankor parey, pe anpire. Li'nn fane, sipa ki li'nn fer, li, so garson, sipa ki zafer. Ou dir kouma li vinn dir bann 20 milion, mo'nn donn li 5.5 milion, e ou la? Ou pe trouv sa make sense? Kan boug la ti bizin al fer fas bann otorite pou seki lot deputy governor la, li, li pe al met kes dan FCC, pe met kes devan Lakour Siprem. Me to enn avoka, to enn avoka, kan dimoun met kes FCC, sa vedir... Me kifer to pa aksepte to mal nom dimoun? Me sorry. Kifer to pa aksepte to met Labank Santral? Kifer to pa ti met sa madam la an premie lie? Oh mon Dieu. Seki deza laba aster la la. Ek bann zenn ki zot met. Seki to pe fer osi, cheap. Kifer Bérenger? Cheap political shot, sa. Ale, mwa cheap, Bérenger si cheap. Li, li pe vinn dir twa nominasion ki'nn fer, ki amenn pei dan trou, li pre pou kit gouvernman akoz sa, e li pe dir twa koumsa, Bigou pe vinn dir twa, li pran kouto, li met anba likou. Me kifer Bérenger bizin met kouto anba likou? Bérenger manz kouto, li. Kouma tann Bérenger dir pe kit gouvernman? Non, non, sa ki pa vre. La ou fer, ou pa pe konpran ki pe arive la. Wi, li pa'nn dir sa. Non, me eski mo'nn tann li dir sa? Non, li pa'nn dir sa, se vre. Ou'nn tann li dir sa? Non, me selman nou kone ki problem ena dan gouvernman. Ale, lot semenn to revini. Wi, me de la, li pa'nn dir. Non, li pa'nn dir, piblikman, li pa'nn dir. Piblikman, li pa'nn dir. Dan BP, ou dir, ou pa pou kapav dir nanye lor la. Mwa, mo pa konn seki mo tande, mwa. Me atann enn kou, hein. Non, sorry, non, non, sa pa la, atann, exkiz mwa. Ben wi. Konbien konferans de pres Paul Bérenger inn fer tousel pou vinn dir ki li pa dakor avek so bann koleg kan pa nom enn general manager dan CEB pandan 9 mwa? Kan mo'nn ekout Roger Badin, ki finn penn nou enn, Mo pa penn, mo pa penn, mwa. Anfet, mo apel li enn dramaturge. Wi. Non? Me seki gouvernman la pe fer, se enn psikodram. Les mo, les mo. Biro politik tou le 2 zour, enn psikodram, sa. Atann, ena enn zafer inportan la. 60 0 vinn 0 60. Le minis Ajay Gunness kapav redir seki li'nn dir la, lor sa Constitutional Review Commission, ek reform elektoral. Wi, Constitutional Review Commission. Li pou separe. Li pou separe, reform elektoral pa pou ladan. Li pou step... Kan li pran sa desizion la? Me ki kan li pran desizion? Ki kan li pran desizion la? Non, kan? Donk, sa konsey de minis, parski nou... Non, non, dan le program pa dir sa, rann mwa enn servis, lir sa. Lir li, lir li enn kou, Nawaz. Gete, kot mo'nn souligne la, lir li lao. Wi, li pe dir ki Constitutional Review Commission pou consider legislative amendments to enable public interest litigation and class action. Desann, desann ankor anba. The terms of reference of the commission will include reforms to our electoral system. Exactement. Alor, li pa kapav separe. Li pe dir separe. Non, me ankor enn fwa, mo pa konpran twa, Joe. Savedir ki the program, seki inn ekrir la, savedir li bizin stick to the agenda koumsa li ete la. Me ki, this is the presidential Ok, ok, ok. Bon, ale, ale, ok, ok. Lor reform. Wi, wi, non, nou pa rant dan pekadi la. So program. Joe, this is being childish. Ki childish? Simple. Ale, ok, ale, ok. To pe grapiye pou skore. This is childish. Non, la, atann, minis di gouvernman ki dir sa. Leader of the opposition. Twa, to pa mem kone ki anpes nou get reform elektoral separe, ki anpes nou? Adrien Cadex. Sa mem Paul pe dir fer. Ankor enn fwa, enn traizon. Enn segonn. Traizon sa. Wi. Paul pe dir pa al dapre sa, fer li separe, parski li anvi trouv progre. Non, ekout mwa. Sa ki Beranze pe dir. Tou sa bann zafer la ki ena dan program, mo repete. Zot pa pou fer. Non, enn segonn, enn segonn. Non, non, nou pe perdi letan la. Non, me to, Adrien Cadex, Adrien Cadex. Eleve, finalman. Adrien Cadex. Enn pe nou dir maintenir best loser pou enn eleksion ki pe vini, e answit li mor so lamor natirel, parski sa eleksion mem pou demontre nou ki, donk, tou kominote bien reprezante, li pou mor so lamor natirel. E kan mo pa pou dakor? E li posib ki mo pa pou dakor, toutafe. Atann, atann, atann. E deziem, pe dakor sa, non, me ki nou sipoze ena dir, nou bwar dilo, wi, wi. Ou krwar ki mo dir ki avek Pravin Jagnat sa? Se ki lakwizinn dir, bann la dir wi. Mo pa dir ki se sa demokrasi. Shakil, mo pa dir ki, mo pe dir bann posibilite, mo pa dir ki se pozision la, hein. Non, mwa, mo anvi klarifie enn zafer. Eski pou ena konsiltasion oubien kouma le minis Ganesh inn dir, li pou vinn Konsey de Minis, zot vote lalwa, apre nou al parlman. Eski pou ena enn deba nasional, enn konsiltasion nasional? Tout à fait. On va pas faire ce que vous avez fait. Dabor, le minis pou bizin, bann minis pou diskit ant zot. Ou pou rapel kan le MSM ti amenn li Lasanble Nasional, mo rapel Beranze ti dir, mo rapel Beranze ti dir ki pa ti ena konsiltasion, e nou pa pou fer sa. Nawaz. Apre, lerla, nou pou, lerla, le Konsey de Minis pou desid formil konsiltasion, ki manier pou fer li. Ne t'en fais pas, nou pou montre twa kouma fer sa. Nawaz, ou dakor ar mwa ki 2 mwa de sela, Paul Bérenger, ankor? Deputy. To obsede, twa. Se enn obsesion, la. Premierman, to pa les mwa koze, deziem, to pa pe kone kot pou al kasiet to figir. E twa dan lobsesion. Alor, kasiet to figir touzour. Paul Bérenger ti fer enn konferans de pres sel lor reform elektoral, 2 mwa de sela. Kifer mo pe dir ou sa, se parski landime, Riyad Subrathie e lekip di Reform Party. Mo pe dir twa, wi, li ti inform le Premie Minis ki li pe fer enn konferans de pres lor lareform elektoral. Wi, mo pa kone kisannla linn informe, li pa informe. Mwa, mo pe get. Me li inportan. Non, be, parski pe donn linpresion ki mwa, Beranze fer sa. Mo pa ankor dir nanye, ou pe fini sote pile, se pa li fer tousel, pa li fer tousel. Mo pe donn linformasion la, parey kouma to donn fosman, mo pe donn twa laverite. Mo pe donn mwa laverite. Apre. To pe donn mwa laverite. Wi. To le mo koz enn de zafer lor twa? Ale, koze. Koz tou bann fos ki to ena pou koze. Pa amenn mwa dan enn direksion ki mo pa le ale, ok? Nou pa pou donn enn atak personel. E retir tou bann mo inapropriye ki to'nn koze. Me les mo dir ou enn zafer. Twa ki pe ale la, to'nn fini fele, to bizin kase la. Me apar sa, to pe atann. Mo pa bizin to fele, to kase mwa. Met labouzi rouz, atann. Wi, ok, nou pe perdi letan lor sa. Wi, me fatig dimoun. To remarke, Rosi donn promosion, li donn demision, li donn dimosion. Zot ki fer biro politik 50 fwa par semenn. Ekout mwa bien ki mo pe dir ou, Nawaz. Eski Paul Bérenger, Deputy Prime Minister, donk zot pa pe les mwa koze par expre, hein? Koze, koze. Mwa, mo kestion a Adrien Cadex, eski Paul Bérenger pe reklam sertenn tet? Eski Paul Bérenger pe reklam enn latet dan PMO? Dan sa kes Ravatomanga la? A ma konesans, non, ena enn lanket pe fer, mo sipoze les lanket la fer. C'était quoi la question? Sorry, eski Paul Bérenger pe reklam latet bann dimoun dan PMO? Ankor enn fwa, to kone, Paul, mi naiv, me Adrien Cadex pe dir ou non. Si mo konpran bien, li dir ou non, ou dir non. Mo dir ou dan kes Ravatomanga. Wi, sa skandal, sa skandal jet prive, malgas, tousala la. Mo dir li, tann bien, ena enn lanket pe fer, les lanket swiv so kour. Non, so kestion se, eski Bérenger pe dimann latet de kelkin dan PMO, wi ou non? Sa ki pe dimann ou la. Non, larepons se ou pa kone. Me non, premierman, la kestion, de tout fason, si li dimann, ena enn diskision, samem ki zot pa konpran, zot pe, Non. Premie Minis ek Deputy Prime Minister, zot rankontre kan bizin. Wi. Zot pe fer sanblan, mo dir, pena enn problem de bann rabat. Paul Bérenger, acting Prime Minister, inn dir piblikman, li pa mem okouran ki enn jet prive inn aterir. Me sa, li dir li piblikman. Wi, me depi sa, ena enn seri problem ki sirzir. Non, me, ti mwa, mo pa gagn lokazion koz sa zafer jet prive la an piblik, me les mo dir li set fwa si, premie fwa sir le, enn jet prive aterir a Lil Moris. Dakor? Le Premie Minis zordi finn dir a Lasanble Nasional ki li davi ki, kom enn Premie Minis, li ti bizin et informe si li ti la, e dan labsans de li, sete le Deputy Prime Minister. Sa, se son avi. Dakor? Me alon pli lwin. Le protokol ki e an plas, eski li dir ki nou bizin inform le Premie Minis? Non. Mo tann Pravind Jugnauth dir dapre protokol, wi. Non, li dir, mo dir, sekreter o zafer interyer, mo met li o defi dan le protokol ki la, avan, zis avan laterisaz, zis avan laterisaz de se jet, il y avait rien dans le protocole qui disait qu'il fallait informer le Premier ministre. Deuxièmement, et le rapport confirme cela. Deuxièmement, qu'est-ce que les règles disent, hein? Kone, souvan, feu mon père disait, al get lalwa avan ou koze. Mo al get lalwa. Mo al get lalwa. Lalwa dir le protokol. Linn dir. Non, li pa'nn dir protokol. Non, linn dir. Non. Linn explike. Deuxièmement, pa'nn lev li, ti pe dormi, tousala. Li pa'nn dir protokol. Non, non, Pravind Jugnauth inn koz protokol. Exactement. Non, bliye, bliye. Mo pe koz protokol, mwa. Deuxièmement, mo dir, wi, ena obsesion ek Bérenger. Deuxièmement. Me li dir, mo frer, li dir ti pe dormi, zot pa'nn lev li. Nou pe koz protokol, mo pe koz somey. Ah, me protokol dir pa leve li. Non, protokol, pena nanye dan protokol ki dir, e, li sinp. Ekout mwa, read my lips. Nothing in the protocol says that you need to seek clearance or inform the Prime Minister. Nothing. Enn komiser de la FCC, enn segonn, enn komiser de la FCC finn et arete pou trafik d'influence. Zordi, non, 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 non. Non, non, stop, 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 stop. Finn et arete, pa pou trafik d'influence. Pa parski li ena enn trafficking d'influence. Finn et arete on suspicion of. Aret la mem, hein? Wi. Aret la mem. Li, se ena breach of confidentiality de FCC. Suspicion of. Wi, wi, alege, prezime. Hey, sorry, ena prezompsion d'inosans la. Wi, me Shakeel Mohamed, li tre grav sa. Enn komiser de la FCC nou pe koze la. E zordi, sou serman dan lakour, le misie Nasser, laprev, laprev, sa ve dir kwa? Nasser Biki pe mem inkriminn direkter FCC. Laprev, se kwa? Se ke le soz mars dan le sans ke kan ena mem enn komiser ki la, ki ena enn sispision, he steps down and he's arrested. La kestion vinn lor kredibilite FCC. Ah non, pena okenn problem. Pena okenn problem. Non, me enn komiser FCC arete, ou dir mwa pena problem lor kredibilite FCC? Non. Sa demontre ou ke le soz mars. Si pa ti aret li, malgre ki ena kiksoz ki finn raporte, me la ti pou ena enn problem. Parey kouma ti ena bann zafer ti raporte kont sertin zofisiel dan lepase, ki zame ti ena arestasion ni anket. La gros diferans, se ke sa mars. Wi, tousala mo dakor. FCC. Me si ou dakor, se bon. FCC pe anket lor enn misie ki apel Mamy Ravatomanga. Wi. Se akoz bann dimoun dan FCC mem, ena bann sispision lor zot. Eski FCC... Bann dimoun? Ki dimoun? Be le direkter de la FCC, limem. Me se akoz de sa, an se moman si, mo krwar Roshi Bhadain ti dir ki, mo baz mwa seki li finn dir. CID pe fer lanket lor FCC, FCC pe fer lanket lor CID. Non, FCC pa pe fer lanket lor CID. Si. Non, non, FCC pa fer. Wi, boukou. Non, pa melanz de soz. Tou sa bann kes. Non, la, non, don't melanz de soz. La, valer dizour, lezinstitision pe marse de fason indepandant. Ou napa pe trouv politisien pe intervenir kom lontan. Non, se pa la kestion. La kestion, se la kredibilite de la FCC e miz an koz dan lafer Mamy Ravatomanga. Non, pa miz an koz, me eski sa a ete miz an koz de fason ke l'institution ne fonctionne plus? Loin de là, on peut mettre en cause. Toute personne peut mettre en cause. Non, non, non. Kouma le Premie Minis finn dir azordi, ou kapav debout lor sime, mo dir, bon, be, ofet, mo pou dir ou laverite, se Roshi Bhadain ki'nn dir mwa al get Ravatomanga le matin. Me se pa ve dir ke se vre. Non, non, finn aret enn komiser de la FCC. Zafer la grav, la. Mo pe koz ar ou, inn aret li. Alor, sa ve dir kwa? Nawaz, mo kapav, Nawaz. Analize, Nawaz. Mo kapav dir kiksoz, Nawaz. Qu'est-ce qui est grave là-dedans? Nawaz. Ce qui est grave, c'est qu'un commissaire de la FCC a été inculpé pour trafic d'influence. Est-ce que ça veut dire qu'il est coupable? Oui, mais ah, oui, oui. Entre-temps. To dir wi la. Non, entre-temps. To dir wi. An kour sou serman, enn sispe vinn dir, enn sispe vinn dir, vinn inkriminn le direkter de la FCC, ou dir so kredibilite pa miz an koz? Me ki pe arive lerla? Roshi Bhadain dir nou, ou dir mwa ki FCC kapav kontign anket lor la? Me klerman, zot bizin kapav met bann Chinese walls, sorry pou lexpresion, me they put Chinese walls and to continue working. Non. Li toutafe enn institision, li pa atase ek enn dimoun, li fonksione. Non, pa kapav sa, non. Non, non. Get sa, gouvernman Macron pe vini lot semenn. So, non, mo bizin antann lemond pe swiv sa. Non, mwa anvi. Enn temwin sou serman vinn dir ki ti ena 350 milion ki li'nn al revele avan ki skandal la eklate. E ar kisannla li'nn revel sa? Dapre seki li dir dan lakour sou serman. Li finn inform le Deputy Prime Minister. Ek Deputy Prime Minister, atraver so advisor. Dakor? Eski li'nn dir le non? Li pa'nn dir le non dan lakour, me li'nn dir l'advisor du Deputy Prime Minister, kot li'nn sa. E li dir le Deputy Prime Minister, li okouran de tou. Right. Mintnan, li dir ki ena ankor dimoun. Ankor enn fwa, nou aret toutswit, nou aret toutswit. Get sa, hein, get sa. Li'nn dir, dapre seki mo pe ekout Roshi, mo baz mwa lor seki to dir e pa pli dot. Wi. Mo finn inform enn advisor. Enn, li pa mansionn so non. Non, me pa bizin ou al kas seki boug la inn dir, se get la gravite de la sitiasion. Gravite, non. Gravite, non, ekout mwa. Li neseser ki nou, aster la, les lezinstitision ankete. Non, me si vreman finn ena. Me nou pa kapav baz nou lor kiksoz ki na ni ke ni tet e nou dir, bon, vwala, se grav. Non, li pena ni ke ni tet, sa reynion la. Sa reynion kot tou inn koumanse, li nek... Ki reynion la? Ki reynion? Me dan sa lakaz ki'nn fer dan Quatre Bornes la, pa ti ena reynion? Ki reynion? Non, li ase sirprenan, ou pe banaliz set afer. Ki fer? Mwa, non, mo pe dir ou, mo pe dir ou ke ce n'est pas le rôle dan bann parlmanter ki pou vinn fer lanket, e ce n'est pas le rôle... Personn pa pe fer lanket la. Non, sorry, Roshi. C'est le rôle des institutions de fonctionner indépendamment. E mo repet seki mo'nn dir taler la. Me Jack Latouche pe dir sa. Jack Latouche ti pe dir sa toultan kan ti pe dir li kiksoz. Pandan 10 an, wi, mo Jack Nat pa ti pe dir sa, li. Jack Nat ti pe dir les lanket, non, atann, nou ava gete, Jack Nat pa ti pe dir sa, li. Jack Nat ti pe dir si ou ena kiksoz, al fer deklarasion. Right? Si ou ena kiksoz, al fer deklarasion. Apre, li ti pe dir ou lanket fer. Non, sa bout la, li pa ti pe fer, akoz li kone pa ti pe fer. Me nou, nou pe dir ou ke lanket pe fer. Les fer. Si vreman, ou rann ou kont, si enn komiser finn et arete on suspicion of wrongdoing, cela démontre quoi? Que finalement, ou'nn mal nom dimoun. Zisteman. Non, ankor enn fwa, ou pa konpran ki apel présomption d'innocence antan ki enn avoka la? Non, ki ou pe dir mwa, dimoun la inosan ou? Me li posib. Ou kone li inosan. Présomption. Non, présomption, li posib. Me ou nom enn dimoun ki ena enn présomption d'innocence dan enn kes kot so prop institision inn pran li, inn fer li dormi dan selil. Me sa ki'nn arive, kan ti nom li, bon, ou decision making, decision making process, ou pa nom li, pa antan ki se la présomption. Ou kone telman ou anvi skore lor enn zafer kot ou pena. Telman ou anvi fer politik ar sa, ke finalman, est-ce que la personne a été arrêtée? Oui, seki Shakeel Mohamed pe rod fer. Li pe banaliz tou li. Non, sa ve dir li dakor. Non, seki li pe dir ou ki, li pe dir ou pena cover up. Sa li pe dir. Me kisannla ti koz cover up la? Personn pa koz cover up. Nou remark enn zafer. Enn problem. An ce qui concerne la transparence, ce gouvernement-là, on peut pas être plus transparent que ça, hein. Non, me tou seki arive, nou donn rapor, nou. Non, tou le rapor, nou divilge, nou pa kasiet nanye. La ou ena enn problem ki Nawaz pe poz kestion lor kredibilite. Me mwa, mo pe revinn, mo pe revinn, mo pe revinn, mo pe revinn. Hein? Li pe koz ar ou la, Joe. Mo pe koz ar lor lemision, li pe koz ar ou. Ekout ou, mwa, mo pe ekout ou. Kan li'nn dir ou koumsa, zot pa'nn pran li. Shakeel pe dir protokol pa bizin inform Premie Minis. Me Paul Bérenger inn vinn dir ou koumsa ki pa'nn inform mwa. Wi, se vre, li'nn dir sa. Li'nn vinn dir, e li'nn dir li ti pe dormi, petet sa ler la. Li ena parfetman rezon. Si dan sa avion la, apart sa bann dimoun la, ti ena lot kiksoz ladan. Ki ti pou arive? Si ti ena enn bonm nikleer ladan, ki arive lerla? Non, me les mo termine, pa sa ki mo pwin. Mo pwin, se zis ki Paul Bérenger kone ki li pe dir ou. Zordi, kan Nasser Biki pe vinn dir ou koumsa, sou serman, ki mo'nn inform advisor de Paul Bérenger, le Deputy Prime Minister de l'île Maurice, c'est que le Deputy Prime Minister de l'île Maurice est informé, e pa zis informe. Li informe e li pe trouve ki bizin azir. E li pe demann so bann koleg ki donn li koudme pou li kapav azir. Mintnan, zot dan enn sitiasion politik kot 1 an o pouvwar, 19 an MMM pa'nn dan gouvernman, e zot ariv dan enn sitiasion zordi kot zot bizin pran enn desizion difisil. Les mo termine, silvouple, les mo termine. Li pe fer enn pledwari pou pouse o konfli. Me ou ki ou amenn ladan? Non, me les mo fer mo travay. An fet, to pe pled dan mo faver la, non? Me seki mo pe dir ou, zordi, enn desizion difisil. Mo kone. Mo kone kifer sa desizion la difisil. Ou pe anbaras Ajay Ganesh la. Non, me les mwa pou dir li enn zafer fran. Mo pa, mo get sa, mo pena nanye personel kont Ajay Ganesh, me ena enn sitiasion politik dan lepei la. Mo pou dir Ajay enn zafer, enn desizion tre difisil sa, pou kit enn gouvernman, kit enn pos minis, parski lepep inn vot ou, lepep inn vot ou laba, e ou ariv dan enn sitiasion. Non, les mwa, mwa, mo kite. Mwa, mo pe dir pou mwa. Mo dir ou apre 2 an dan enn gouvernman, mo kite. Kifer mo kite? Parski mo pou dir ou li, parski ariv enn ler ou ena pou pran enn desizion ant kouma listwar pou rapel ou divan, e tou seki mo dir inn arive, tou seki mo dir, ou al ekout Misie Moustass, ou tann tou apre. Si ti donn ou minis finans, ou pa ti pou... Zame, fos sa, Jay, fos sa, mo ti minis bonn gouvernans, financial services, ICT, reform, mem sa ki li kone, se pa mem vre sa. Sa seki zot bizin dir, mo pa'nn voler, mo pa'nn kokin, zot pa kapav dir li kokin, li inn ale, zot dir, be li ti anvi rod minis finans. Zot ti bizin dir enn bahana. Me ou kone, sa ki li kone, tou dimoun kone, finn koze avan. Mo'nn kite parski mo pa'nn anvi form parti de sa kabine ministeryel de Pravind Jugnauth la. E mo ti dir sa so papa kan li'nn ale, mo dir, mo osi mo pou ale. E Duval ti ale 2 semenn avan. Me les mo dir ou enn zafer pou ou la. Ou ena enn desizion pou pran. An fonksion, non, les mo dir ou, non, enn desizion difisil. Mo pe sinpatiz ar ou. Mo pe dir ou, sa desizion ki ou pou ena pou ou pran la, listwar pou raple. Listwar pou raple, parski pou ena bann zafer ki pou sorti divan. Mem Bérenger inn dir ena bann zafer pou denonse devan. Me kan zafer Mami, ou mazinn ou ki arive demin si Mami koze? Ou kone ki arive dan pei la si Mami koze demin? Ou pa panse ki Mami, li pa'nn al, kouma apele, avek le Premie Minis dan le jet prive ziska Dubai, parski li ti panse ki et proteze isi? Ou pa krwar sa, non? Mo pa konn Mami la, mwa. Personn pa kone. Me mo pe dir ou koumsa, kan enn dimoun, lalozik dir ou, ki kan enn dimoun pa'nn al Dubai, ki kot Premie Minis ek pilot inn ale, li'nn res la, se parski li'nn al dan reynion Quatre Bornes. Parski li panse li proteze. E zordi, Biki pe dir ou, li'nn fini dir Deputy Prime Minister tou, e Deputy Prime Minister ki se retrouv et vot lider, pe dir ou koumsa ki ena enn problem grav, ki nou pou bizin pran enn desizion an fonksion, ben, ou kone, gouvernman ki pou fer, pa pou fer, se enn zafer. Lame prop, latet ot, ki nou pou trouve divan, sa se lavenir du MMM. E Rosi pe gagn traka MMM boukou plis. Mo pa pe gagn ou traka, mo pe dir ou koumsa, ou bizin fer seki mwa mo'nn gagn kouraz fer. Atann, enn segonn. Si ou lame prop, si ou latet ot, pa bes li. Me seki ou fer, Solda Lali, sere lerin nou marse. Seki Rosi dir, pena okenn, ena enn konfli ladan. Mo pa anvi mesan. Konfli la, so Bérenger inn fini dir tousala, zot dan biro politik, li pe deklans sinwa nef la. Li dir ou, pena cover up. Li mem dir. Non, mo dir ou FCC, ou dir mwa pena cover up, mo dir ou, mo pa'nn trouv okenn evidence of cover up until now. Me bon, ena konflik. Bon, ok, ok, nou ariv biento. Bon, Ajay Ganesh, nou bizin atann vandredi pou kone ki pou ariv, gouvernman pou kase, pa pou kase. Semenn nou rezwenn Nawaz. Mo rezwenn Ajay pou vini, me nou rezwenn. E dan gouvernman, personn pa pe swet kasir. Rosi, to boul de kristal dir kwa? So boul kristal, mo pa kone ki pou dir. Li dir mwa, non, non, atann, inn fini sa fraz, personn pa pe swet kasir la. Ajay Ganesh, ou pa pe vinn dir lor sa plato la ki pa pou ena kasir. Ou pe dir pa pe swet kasir. Ou pe dir nou bizin atann vandredi pou kone ki pou arive. To boul de kristal. Nou bizin atann biro politik MMM vandredi. Dakor. Lerla mo pou dir twa ki'nn pase laba. Samdi to sonn mwa gramatin. Non, me, ale, ale. To boul pa pe dir plis ki sa? Eski pou ena biro politik? To boul pa dir plis ki sa, non? Me seki zot inn dir. Voilà. Bon, ale, rapidman. Si neseser, wi, bon, an 30 segonn, an 30 segonn. Peut-être que Ramgoolam va tomber d'accord avec les requirements de Bérenger, hein, peut-être, je sais pas. En 30 secondes, le mot de la fin. Le mot de la fin, ou kone, mo ti ekrir li, mo amenn li, si ou nek permet mwa dir sa, ou kone, mwa, mo trouve. Le mot. Wi, me ou bizin nek donn mwa, ou bizin donn mwa letan. Rapidman, rapidman. Non, pa rapidman. Nou atann otan letan pou mo dir ou sa. Wi, les mo dir ou. Ena sink kestion ki ou bizin poze. Ah, mwa? Non, sink kestion ki nou pei bizin poze. Tou lepep ki pe ekout mwa, tou le minis prezan, lider de lopozision, tou lemonn. Bol, bol, bol. Ki pou mwa? Bol Bachchan. Sa se Bachchan. Ki so manier riye. Osi, 23 er 34. Pe fer 10 nivo politik dan enn semenn, pe riye kouma Johnny Bravo isi. Bol, bol. Korek. Kouma enn ti lil dan lemond, tou sa bann dimoun ki pe asize dan gouvernman la, zordi, zot ena enn, li pa pe les mwa koze parski li pa pe gagn fin, li pa pe gagn riye, se tou. Li pa pe gagn riye, anfet. Kontign riye, to vinn nimero 2 lot semenn. To pe kontan, Bérenger, ale. Sa li atann li. Sa so program li. Sa so program li. Li nom dimoun, li donn emision dimoun, li donn promosion. Mo vinn lot emision, mo explik li. Parski so problem, bon, non, me la bonne chose, la bonne chose, c'est le good mood quand même. Non. Malgré tout, get sa, get sa, c'est l'amitié. Malgré tout. Oh, ena lamitie ant zot. Of course, non, me definitivman, ena lamitie. Bien sûr, ena lamitie. Me nou pe, non, nanye kont nou, Bon, ok, bon, pena mo de la fin, alor. Non, mo de la fin, mo de la fin.